อืมยังเย็นไม่พอ4 โมงกว่ารอดูซันเซ็ตนะ Because they have medical skid there, but they want to get to the bus side.